Kathalia ni simi Bilonia thangmani lama bukhukni drain samung paibai swiya pairidi o sanmungo srang salni phungni simino dulajak lukurok lahar kasulaikha. Sal kolok romwi lama swnamjakmani lama pai thangphano lama babaini swnamjakma drain paibai swiya kun. Baksa ba bai thangbaikha, baksa ba kagwi thangbaikha. Dulajak amchaini lukurok o jolimungno twino lama ganani drain babaini drain paisugwi rwbaidi, swnam baisugwi rwbaidi. O sanmung twi Kathaliani lama bukhuk sejamung khorang bai lahar kasulaikha amchaini lukurok. Amchaini lukurokni kok sejamung wngkha kwbangma thairogono drain ni samung paibai swiya kun. O paibai swiya drain ni samungrokni jarwi twi kochomwi thango. Twi kochomwi thangkha hwnkhe jwngjal wngnai. Phai tongo bwskango watwi mol. Watwi mol phaikha hwnkhe teibo jwngjal wngnai. Twi kochomwi gana gini nokrogo twi habwi thangbaio. Jolojak tong kosong lukurok damnwi romwi lahar kasuibo haphangni bwkhaktwi mungsa phano yapri sejamung kwrwikha. Khoroksa phano patimani thaio eba lahar kasumani thaio phai sokphaimani nukliya. Obo hai kheno jolimung bai saka amchaini no khoroksa Arun Haldar mungwi. Bo sejamung khorang sukromthani thani o lahar kasuthani o phai obo haino khuk khaikha. Bo teibo saka haphang hamkraini samung tubu phano baksa borokno jarwi eba je rok barjananai borokni saktharmung kwrwini bagwi tong kosong lukurok jwngjalo kwlaina nango. Bo tal khwlaiwi khuk khentini saka lama eba drain ni samung tangnani bagwi je rang sanction phaimani abono twi sumung tisaka. Obo hai sumungno twi samungni barjao tongnai manager Taposh Majumdar saka, borokno je rang rwmani, je sanction rwmani abono twino samung khlaijagwi tongo, phiyaba samung bai kwrwngjak work order phunukdi hinkhe bo phunugwi manliya. Tabuk amchaini lukurokni kaisano sanmung daktino je je drain rok swnam baisiya kun abono swnamwi painani wngthung tei twi je twi kochomani abo thang phai khlainani bagwi jai khe swnam thung hwnwi sanai tonglaikha amchaini lukurok. কি কারণে আজকে এই অবরোধ ডাক দিয়েছেন আমরা? অবরোধ ওই ড্রেন লেগে, ড্রেন সংস্কার লেগে, সাইড ড্রেন। রাস্তার সাইডে দিয়ানোর দরকার নাই, তারা ইয়ানো কাজ করতে আছে, আর দিয়ানোর দরকার জনবহুল এলাকা, ইয়ানো তারা ড্রেন করতে আছে না। এর লাগি আজকে সবাই, এলাকার সবাই মিলিয়া ইয়ানো রাস্তা অবরোধ সিদ্ধান্ত নেওয়া হয়েছে। হ্যাঁ, তারা লগে কথা কইলে তারা হাইকোর্ট দেখায়। তারা এটা কি মেইন রোডের পাশে ড্রেন দেওয়া লাগে? মেইন রোডের পাশে ড্রেন। আচ্ছা, তো বাড়িঘরে জল ঢুকে। আচ্ছা, এর কারণে অবরোধ করছেন। এই জায়গাটার নাম কি? এই উত্তর মহেশপুর। আচ্ছা, আচ্ছা। Class 10, 12 painani ba oe keha kotma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni ba oe government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, kmani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, arbo ye daiphrwi nang bo number o contact khe di, tre admission larwdi. Under NALET, deemed to be University of Ministry of Electronics and IT, Government of India. Admissions for the 2026 to 27 academic session is going on. Choose from industry-focused programs including Diploma in Computer Science and Electronics Engineering, BCA, BTech in Computer Science and MTech in Data Engineering. Experience modern learning with advanced labs, expert faculty, paid internships, placement assistance, startup support, transport facility, and hostels for boys and girls. Tuition fees are free for SC and ST candidates. For enquiries, contact 0381 239 1010.